Афҩыла ҳалаҳауа, ашықәс ҿыцтәи аныҳәа уазааигәазтәуа амандарина. Ақыҭанхамҩа иаҵанакуа Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу Софиа анаплакаҿы аҽаҩра ҵыԥх аасҭа еиҳаны иазыԥшуп. Агрофирма Софиа адгьыл ҵакыра 90 гектар инарзынаԥшуеит. Араҟа амандарин ҵлақәа 30 шықәса инареиҳаны ирхыҵуеит. Урҭ ирылҩааз ашьапқәа рхаҭыԥан иҟоуп аҿыцқәа ахьеиҭарҳазгьы, аха уи макьана аҽаҩра рнаҭаӡом. Агрофирма Софиа агроном хада Вартен Боиан иҳәоит, сынтәа аарҩара шыҟазгьы аҽаҩра шыбзиоу. Уи аҭагаларазы ҳмазеиуп, ҳара иҳамоуп Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи иаауа аусзуҩцәа. Дара рхыԥхьаӡара 200-к рҟынӡа инаӡоит, иҳәоит иара. В прошлом году, в сравнении с этим годом, был слабый урожай. Мы собрали примерно около 250 тонн. Но в этом году уже планируется больше сбор, потому что мы все мероприятия, которые агротехнические провели, опрыскивание провели, и ждём хороший урожай. Мы проводим два-три окашивания за весь период, три опрыскивания, иногда приходится до четырёх из-за мраморного клопа, но в сравнении с предыдущими годами уже мраморный клоп, сократилась его популяция. Также рабочая сила, которую нанимаем на сезон мандарин, в основном местные люди, которых мы привозим с сёл. Иара убасгьы Вартен иҳәоит, аалыҵ аазхәо рхыԥхьаӡара иацлап ҳәа дышгәыӷуа. Есышықәса аус зцыруа анаплакыҩцәа рымоуп, аха шаҟа ирацәоу аҟара ҳара ҳзы ихадоуп, иҳәоит иара. Собираем на плантации, на этих плантациях, отправляем в пункт, в павильон, они уже перерабатывают, сортируют, и приезжают постоянные наши клиенты с России и закупают и вывозят в Россию. Договоры есть, и каждый год постоянно те же люди. Да, бывают и новые покупатели. Как говорится, стараемся всех, как говорится, обслужить, не обидеть и всем дать мандарин. Аҽаҩра аҭагалара ианаамҭоу напаркхоит ари ацитрустә шәырхга аазрыхуа рзы ихадоу, зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ аџьармыкьаҿы инаганы ахашәала арҳара ауп. Уи иахьынӡалыршахо аамҭа иаҳнарбап. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.